O te mōbua nau whātulou I le mautala nei. Ātulou foi I le taiao ma le aso. E au whainga ruenga te tofi le tua, sa moa ua poto I ona tūlanga maupuepue. Mapua ne ia I le whunga ena wā au ma lo. A wā ainga ma rātou tama na whaalelea. Na tauta ioti I sao tupu. Ua po ia mamamalu le alofao le maota o Samoa. Aisea, le anga o leo o I te ai le malamba le pai tala o le atunu. A wai le ai se tasi e tūma le leo. Pe utu vai tofu o foi I le vai puna a wā le mamalu o le tua. Pātula watu I tūlanga whalupe o Samoa. Mai ona au te tele se yo o yona iu. Mai maunga te tele se yo o I maunga iti. O Samoa wa maea o na tosi. Le sami tosi foi le tua vau. Ai tātou te lalango I le tua. O pa ia mamamalu, o leo wa whanga mahao mai I le maota o Samoa. O malae maota te wawe le atunu, o tia whau lava le nei. Le maota ma le malae, o le tanga tia ma le tanga manu, e whaalala ai, maia o Samoa. Le whaalanga maia le nā le atunu. A lea whai mai, o lea o la langi whau le lalulangi. A wā tama whāsina o le tala le lei le pai sina, o le ngā luenga le atua. Le au whai ngā luenga. Ma le paia, o Samoa afio mai o matala mai au. Ta oto atu e leo to e tau tala ina a Samoa I ona tūlanga whalupe. Ao le so o le tai au ese le nei. O te fia papai I pa ia mamamalu I le ngangana whaperetania a wā le afio mai. Le fionga I le Vaovasamanaia. Nei fasili ana se tasi pe whapei. Ao le a le mau ma le tala Samoa whamai la ulu nofa ma le ane. A usu le teine o pouli o taua. O le alo tu, le atali o so alo I sa maunga. O na whae e leo le ngafa o le teine o maupe nei. O sumai le tutonga I le tamaitai o maupe nei. Whae le ngafa o le tama o le au moana. O na usu mai leo le au moana I a fua le langi. Le a whawhine, sa lima le vai. I le whare vai maunga. O na whae e leo le ngafa o tau ili le papa. Tau ili le papa le na usu. I le tamaitai o naui mama ia. O le alo sengi a moa. Whae le ngafa le tama le wha tolo. Ngā tama. Ma le tama le papa. Pati mai, wau le ngafa, whae le ngafa. Vaovasamanaia. Le tamba le whaasuanga whai mai. O le whaatolo ngā tamba lea. E sa sao na sua ia sare muriaka. Ti hei, ti mauri ora. E ngā iwi, e ngā mana, e ngā reo. E mihi atu I te whare nei. E tūrou, e tūrou, e tūrou. E tūrau e rangatira e mana whenua e tangata whenua. Honourable Vaovasamanaia, Sir Winston Petrrs and the delegation of the New Zealand First Party here in the House of Samoa. Haere mai, haere mai. Tēnā koutou katoa toa. Tā rofa lava and welcome.
to our distinguished guest, and to the diplomatic corps, I speak on behalf not only of the Pacific Leaders Forum, ASA Foundation, the Advisory Council of Samoa, or the Whanofofautua Samoa, Mr. Chairman, and your committee, o le Whanofofautua Mamalua Samoa. I also speak on behalf of le mafutanga whaifeau so'ofatasi, members of the clergy of the Samoan community here in New Zealand. I also speak on behalf of every Samoan that is proudly here in participation of your extraordinary journey with afioga Vaovasamanaia and New Zealand First delegation here with us today. Awhiwhio maia, tala maia au, susu mai, maliu maia, o rau whapelea, ma le nganga whaloalo. E masani e Samoa pe ao ina potomori futiafu e tasi, tātou te o e whana le u, ma le lango le u, a wā le atua. Tātou wosi tau langa, ma la watu ma le nganga whaloalo. Reverend Levea Tolefoa, Larry Tupai Levea of the Anglican Church will lead us in a devotion and a word of prayer to make sure that our Heavenly Father and His Holy Spirit will be with us and keep us company throughout this journey and this event and occasion today. Malwalo wala watu la sunga le fafinga sumaya matalamai au. Ba se pati ngole tua malana au na.